Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека үлэһиттэрэ Лоокуут уонна Ньургуһун айымньыны Тифло спектакль быһыытынан туруоран харахтарынан мөлтөх дьоҥҥо көрдөрдүлэр. Сиһилии кэлэр сюжекка. Баһай хара тыаһа, баһылык иччитэ Байанай барахсан маанылата курдук. Бу курдук айылҕа күөх суугунун түптүн аарсытын, ол быыһыгар силбик ардах түһэн ааһарын кулгаахтарынан истэн, муннуларынан сыттаан, эттэринэн-хааннарынан билэн, оҥорон көрөр Тифло испиктээкили харахтарынан мөлтөх дьоҥҥо анаан Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека үлэһиттэрэ туруоран дьон сэҥээритин ыллылар. Бу сырыыга Никифор Кириков Сиседалишев Дьүөгэ Ааныстыырап суруйбут Холоокут уонна Ньургуһун сэһэн иккис чааһын көрдөрдүлэр. Ойуур иһэр бу спектакльга кытта буолбатах кинилэри кытта Лоокуттаа кытта Ньургуһуннаа кытта олорго курдук буоллум. Маннык испиктээкили анал ачыкыннан көрүөхтээххин. Онтон оннук анал ачыкы кииннэмин библиотека үлэһиттэрэ бэйэлэрэ кырыйан оҥорбуттар. Кэлбит ыалдьыттар ачыкыны кэтэн, чахчы даҕаны сайыны санаан, атын турка киирэн иһийэн олорон испиктээкили иһиттилэр. Аан маҥнай биһиги бу туһунан Москваҕа оннук тэрийэллэр үһү диэн истибиппит. Ол иһин биһиги бу көрбөттөрбүтүгэр декадаҕа хайдарым туом интириэһинэй ыыппыт киһи диэн ону боруобалыахайын диэн бэйэбит токуйбутунан ол туһунан просто истибиппит эрэ буоллаҕа дии. Ол токуйбутунан ити көрбөттөрбүтүгэр ол драма бастакы иккис хартыынатын оонньоон көрбүппүт. Кинини дириҥник эмиэ дүүрүгэр эмиэ бу көрбө киһи хайдах балаһыанньаҕа сылдьарын эмиэ өйдүөхтээх буоллаҕа дии. Көрөр киһи онон киниэхэ эмиэ баҕар көмө тирэх да буолуон сөп. Бу маннык кэлэн эмиэ кинилэр курдук кэлэн истэн бэйэтэ этинэн-хаанынан холобура бу спектаклы көрөрө. Мантан салгыы ааҕар балаҕан үлэһиттэрэ Тифло спектаклы доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо эрэ буолбакка, оҕолорго улахан да дьоҥҥо туруоран көрдөрөр былааннаахтар. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ Үөһээ Бүлүү.